Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los piav ib txoj dab neeg rau peb tau mloog ua kev lom zem, mloog laug caij laug nyoog, kom lub caij lub nyoog ho txhob ntev ntev thiab. Txoj dab neeg ntawm no kuv yuav los piav rov qab los hais txog Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd. Ntu no nws kuj yog ntu peb. Ntu no nws yog ntu uas Kaim Dub thiab Cab Leej nkawd yuav los mus sib ntaus sib tua. Peb los mus sib cog mloog seb txoj dab neeg ntawm no nws ho yuav mus li cas. Thaum uas Kaim Dub tau raug tsov tom lawm, uas lawv tau muab Kaim Dub coj los mus faus tag lawm, Cab Leej nws kuj tsis tau luag mus ua nkawd daim liaj lawm, vim tshuav Cab Leej ib leeg xwb. Cab Leej los kuj yog tus neeg uas siab tsis tshua tawv pes tsawg thiab. Cab Leej thiaj li tau los mus nrog tej nyuag kwv tij neej tsa pab lawv ua, ces lawv pub me me ces noj li ntawd nyob rau xyoo ntawd. Nyob rau xyoo tom qab los Cab Leej kuj yuav mus ua los kuj ib leeg xwb ces kuj yeej tsis tau luag thiab. Cab Leej thiaj txiav txim siab tias, o, ib leeg xwb ces ntshe yuav tsis ua thiab los, tiam sis tsis ua yuav tsis tau mov noj tiag tiag thiab. Cab Leej thiaj hnov hais tias nyob rau lub zos daim peb ceg ntawd muaj ib tug hu ua Paj Yias no txawj txuj ci khawv koob siab heev li. Cab Leej thiaj xav lawm hais tias Cab Leej yuav tau mus kawm txuj ci ntawm Paj Yias tso, rov qab los Cab Leej mam li rov qab mus ua Cab Leej thiab Kaim Dub nkawd daim liaj dua. Cab Leej thiaj li txiav txim siab muab Kaim Dub niag nees, nkawd yeej muaj ob niag nees, thaum ntawd nkawd yeej yuav ob niag nees lawm ces Cab Leej txiav txim siab muab Kaim Dub niag nees muag kom laib me ntsis nyiaj tso tuaj mus, Cab Leej caij Cab Leej niag nees tuaj mus rau tom lub zos daim peb ceg tod. Ntawm Cab Leej lawv zos mus rau tom zos daim peb ceg ntawd mas kuj caij nees mus ces yuav mus li ntawm rau xya xuab moos thiab na. Yog mus taw xwb no mas yuav mus li 11 xuab moos ntawd yuav mus ib hnub thiab ntag. Cab Leej thiaj txiav txim siab mus kawm txuj ci nyob rau tom lub zos daim peb ceg uas yog kawm txuj ci ntawm Paj Yias. Thaum Cab Leej mus txog rau tom lub zos daim peb ceg lawm, Cab Leej kuj tau mus nrhiav tau Paj Yias lawv lub tsev. Cab Leej kuj tau mus nrog Paj Yias tham. Cab Leej kuj hais rau Paj Yias hais tias Cab Leej tuaj ces yog Cab Leej xav tuaj kawm txuj ci ntawm Paj Yias ntag. Paj Yias mas Paj Yias tseem yog tub hluas xwb na, Paj Yias tseem hluas dua Cab Leej na. Nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Yias kuj hais rau Cab Leej hais tias yog ua li cas Cab Leej thiaj xav tuaj xav kawm txuj ci. Cab Leej kuj txawm hais rau Paj Yias hais tias Cab Leej thiab Kaim Dub nkawd yog ib kwv tij, nkawd niam nkawd txiv kuj tau tso nkawd tseg lawm ces nkawd kuj tau khiav los mus nyob rau tom lub zos uas Cuam Kaus tod. Ces nkawd kuj mus liaj nyob rau pem dej Xub Zeb ces tsov kuj tau tom Kaim Dub lawm. Cab Leej tsis muaj txuj ci, Cab Leej mus pab tsis tau Kaim Dub mas yeej yog ib qho chim siab mob siab kawg. Yog li ntawd Cab Leej thiaj xav tuaj kawm txuj ci kom yus ho muaj txuj ci thiab yus ho tiv thaiv tau yus tus kheej. Txawm tias lub neej yav tom ntej txawm yuav muaj dab tsi los yus thiaj tiv thaiv tau yus tus kheej thiab yus thiaj yuav mus pab tau rau luag lwm tus. Cab Leej txawm hais li ntawd rau Paj Yias. Paj Yias kuj hais rau Cab Leej hais tias, Ub, tij Cab Leej, kuv cov txuj ci no mas nws yuav tsis yog tias kawm yooj yim ib ob hnub xwb es koj tseem siv kawm tau lawm. Yuav tau siv sij hawm li ntawm yam luv luv yog xya yim lub hli, tsib rau lub hli ntawd, yam ntev yuav tsum ib xyoos ntawd. Thaum kuv mus kawm mas kuv yuav siv sij hawm li ib lub xyoos ntawd kuv thiaj kawm tiav tej txuj ci no. Ces seb koj yuav hais li cas? Cab Leej kuj txawm hais rau Paj Yias hais tias, Ob, kwv Paj Yias, li cas los kuv yuav tsum kawm kom tau xwb lauj. Ces cia ua li no, ces kuv nrog kiag koj nyob no kawm txuj ci ntag. Thaum twg kawm tiav lawm kuv mam mus tsev. Paj Yias kuj txawm hais rau Cab Leej tias, Yog koj hais li ko los ua li los kuj tau thiab. Ces Cab Leej txawm nrog Paj Yias nyob, nrog Paj Yias lawv mus ua liaj ua teb thiab kawm txuj ci ntawm Paj Yias. Cab Leej kuj kawm tau rau lub hli xwb na, Caj Leej kuj kawm tiav lawm. Caj Leej kuj yog ib tug neeg uas kawm tau zoo thiab rau siab ntso kawm thiab. Ces Caj Leej kuj kawm tiav lawm. Kawm txuj ci ntawd mas yus yuav tau los mus kawm kom yus lub cev ntawm no muaj zog thiab ces yuav tau fwb ntev na ces thiaj tau kawm txog rau xya lub hli ntawd mas thiaj kawm tiav. Ces thaum Caj Leej kawm tej txuj ci ntawd tiav tag lawm, Caj Leej kuj rov qab los mus rau tom lub zos uas yog zos Cuam Kaus tod. Thaum Caj Leej los mus txog tod lawm, Caj Leej kuj rov qab mus ua liaj nyob rau pem nkawd daim liaj. Thaum Caj Leej muaj txuj ci siab lawm, kuj tsis muaj dab tsi los mus thab Caj Leej li lawm na. Poj ntxoog los kuj tsis los mus hem Caj Leej li yav tag lawm thiab, tsov los kuj tsis los mus, tsis muaj tsov lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Caj Leej kuj los mus nyob tau ib xyoos rau tom lub zos tod, tom Caj Leej lub zos, ces Caj Leej kuj txawm yuav tau ib niag poj niam los mus nrog Caj Leej nyob thiab mus nrog Caj Leej ua liaj ua teb. Tau ib lub xyoos ntxiv thiab twb yog ob lub xyoos mus lawm, Caj Leej nkawd kuj tau muaj ib tug me nyuam uas yog ib tug me nyuam tub thiab. Caj Leej thiab Caj Leej poj niam nkawd los nkawd kuj los so tau ib tug tub thiab ces Caj Leej kuj hais rau lawv tias Caj Leej tsis khoom, Caj Leej tseem los mus saib xyuas poj niam thiab. Es yog lawv mus lawv tua tau no los kom lawv ho nqa daim puav los rau Caj Leej noj xwb ces tau lawm. Ces Caj Leej txawm tsis nrog lawv mus na, ces lawv txawm sib yaum tau 10 leej lawv mus, lawv mus laij nyob rau tom tiaj npeb na. Tom tiaj npeb tod mas mus rau ntawm lawv zos mus rau tom tiaj npeb ntawd mas nws kuj tsis deb pes tsawg thiab, nws mus li thaj tsam plaub tsib xuab moos ntawd xwb ces kuj mus txog thiab na. Cov txiv neej yawg mus kev nrawm nroos. Ces thaum lawv mus txog rau tom tiaj npeb tod ces nws kuj tsis zoo ib yam ob xyoos tag los lawm lauj. Mus saib ua cas tsis pom hneev npua teb li lawm, xav tias txiv ntseej tsis txi no los mus saib txiv ntseej yeej txi npaum qub thiab ntag. Ces txawm tsis muaj npua teb lawm na nyob rau xyoo ntawd, vim nyob rau xyoo ntawd mas muaj ib pab tsov uas yog kaim dub lawm na. Kaim dub lawv tau khiav los mus nyob rau hauv lawm. Thaum uas cov tsov ntawd los mus tom kaim dub ntawd no mas lawv tsis yog tias los mus tom kaim dub kom tom noj, lawv tsuas los mus tom kaim dub los mus ua lawv tus thawj coj xwb na, vim lawv paub hais tias kaim dub yog ib tug neeg siab tawv heev, ces lawv tau tom kaim dub coj los mus ua lawv tus thawj coj xwb, vim lawv tus thawj coj tuag lawm. Ces thaum pab neeg ntawd lawv tau mus laij nyob rau ntawm lub tej ntawd ces yeej tsis muaj npua teb li ntag, pom hneev tsov lawm xwb na. Vim cov tsov uas ntawd tau, thaum cov tsov tom kaim dub ntawd ces coj kaim dub los nyob rau lub tiaj npeb ntawd lawm. Ces lawv kuj lam tua tej nyuag nas noj pob tsawb, tua nas noj txiv ntseej ntawd, tua nas tua noog tej ntawd xwb, tua tej ntawd coj los ua noj lawm xwb, tsis muaj npua teb lawm. Ces thaum nyob rau yav tsaus ntuj ntawd cov laus kuj hais rau cov hluas tias, Ub, xyoo no mas txawv kawg, cas tsis muaj npua teb li lawm. Pom ib co hneev mas zoo li yog hneev tsov, yog li sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab. Cov laus paub tab ces lawv kuj hais li no rau cov hluas. Ces cov hluas thiab sawv daws yeej kuj xav tias tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Ces nyob rau lub sij hawm uas thaum yav tsaus ntuj uas yog yav 7 moos ha 8 moos ntawd na, ces txawm hnov tsov quaj zawm zaws los lawm ntag. Ces sawv daws txawm ntshai, sawv daws txawm npaj phom. Npaj phom zawm zaws tib pliag xwb ces tsov txawm tsiv los pem tej nkag tib tug me dub nyoos los pem tej los mus lawm ntag. Nyob rau hmo ntawd mas kuj yog ib hmo uas qais hli tsis tsawv thiab na, ces lawv txawm ua phom tua. Lawv tua ces yeej tua tsis raug tsov li los xyov yog tsov muaj poj ntxoog thiab los xyov cas li los pom maub dub nyos dub nyos pem tib phom rau khiav lawm xwb. Lawv kuj tua tua phom suab tshuaj kuj tag lawm thiab na thaum no. Ces thaum lawv tua tag no lawm ces nyob nyob ces tsov dhia los mos, tsov dhia los mos lawm ntag na. Nyob nyob ces dhia los ntsiab nkaus ib tug cab luag, cab quaj luag lawm rau tom hav zoov lawm xwb, lawv nthe npaum cas tua phom rau los yeej tsis ua cas li thiab. Nyob nyob tos nco tsov plhaw los mos nkaus ib tug rub lawm xwb thiab ces ub thaum no ces ntshai lauj. Nyias tau nyias khiav xwb lauj, nyob rau lub sij hawm ntawd nyias tau nyias khiav rov qab los mus tsev xwb lauj. Nyob rau xab maim ntawd mas kuj tsis muaj teeb zoo thiab, kuj muaj cov niag teeb tha mab das ntawd xwb, ntim sam roj rau pom kev me me xwb ces sib twm dhia los mus tsev xwb ces thaum no ces tsov muab lawv raws tom los mus ces ub khiav khiav los mus ces tsov sib mos ib tug xwb lauj thaum no. Tsov tau tom laib thaj tsam li ntawm rau leej ntawd na. Lawv khiav los ib nyuag pliag ntawd xwb ces tsov twb muab rau leej ntawd tom lawm ces tshuav plaub leeg xwb ces lawv txawm tias ub tsis khw lauj. Tsam no ces khiav mus ntshe khiav tsis dhau lub niag hav zoov no ces ntshe tsov yuav muab peb tom tag lawm ces nce ntoo. Tej zaum tsov nce tsis laib ntoo, ces lawv txawm cia li nce ntoo na. Lawv cov ntawd los kuj cog ib co laj laj hav zoov thiab ces keej ntoo thiab na ces lawv txawm cia li nce ntoo nyob rau lub sij hawm ntawd. Lawv nce ntoo ces xyov yog tsov tsis keej nce ntoo los xyov yog tsov yeej tsis xav tom lawv lawm xwb. Lawv txawm khiav nce ntoo tas lawm ces tsov txawm los mus ncig ncig tej nyuag hauv paus ntawd ib nyuag pliag thiab ces tsov txawm khiav tag lawm thiab. Ces lawv txawm laib pw saum ntoo ib hmos li na. Tag kis twb kaj kaj ntug lawm mas lawv mam li nqis ces lawv mam li khiav los mus tsev xwb. Phom tej ces yeej pov tseg tag li lawm, tua, muab tua tag thiab ces pov tseg tag ces khiav los mus tsev li lawm. Thaum lawv khiav los txog rau nram zos no ces lawv kuj los mus qhia rau tej laus hais tias ub lawv mus laij nyob rau zaum ntawd mas tsis zoo zaum tag lawm. Muaj tsov los nyob rau pem lub zos, lub nyuag tiaj npeb pem mas tsov tau muab lawv tom ces tshuav lawv plaub leeg xwb na, thiaj khiav los dim xwb. Ho dua li cov ces tsov muab tom xyov yog ua cas tag li lawm lauj. Lawv txawm los mus hais li ntawd ces lawv txawm los mus sab laj rau Ceeb Leej na. Vim Ceeb Leej yog ib tug uas sawv daws cia siab ces lawv txawm mus sab laj rau Ceeb Leej ces Ceeb Leej txawm hais, lawv txawm piav tej teeb meem ntawd rau Ceeb Leej. Ces Ceeb Leej kuj txawm hais rau lawv tias yog muaj li ntawd tiag Ceeb Leej mam li mus saib, mam li mus saib cov neeg ntawd seb yog tsov muab lawv tom ua li cas lawm. Vim Ceeb Leej mas Ceeb Leej yeej chim siab thiab ntxub tsov kawg nkaus na, vim tsov tau tom Kaim Dub lawm ces Ceeb Leej yeej chim kawg nkaus. Nyob rau zaum ntawd Ceeb Leej muaj txuj ci lawm thiab ces Ceeb Leej yeej xav mus sim cov tsov ntawd thiab ntag na. Ces Ceeb Leej txawm hais rau lawv tias kom nrhiav, kom lawv ob tug txiv neej yawg siab tawv qhawv kho kho npaj phom, kho kho es nrog Ceeb Leej mus ntag. Ces lawv kuj txawm nrhiav tau ob tug txiv neej yawg uas yog kho kho siab tawv qhawv thiab npaj phom ces lawv txawm npaj nra nrog Ceeb Leej mus. Nyob rau tag kis xwb ntag na, cov ntawd los txog ces nyob rau tag kis xwb ces lawv txawm mus ntag na. Ceeb Leej lawv, Ceeb Leej thiab ob tug txiv neej ntawd lawv txawm mus txog rau pem qhov chaw uas cov neeg ntawd pw ces tsuas pom ntshav liab vog rau no xwb na, yeej tsis pom cov neeg ntawd tag li na. Yog tsov muab tom coj mus noj ua twg tag li lawm. Ces lawv txawm mus ncig me ntsis ces yeej tsis pom cov neeg ntawd lawm, yog tsov muab luag ua twg tag lawm. Ces lawv kuj mus pw ze ze nyob rau ntawm uas qhov uas cov niag mus pw es tsov muab tom ntawd thiab na. Ntawd kuj tsis pw lawv lub qub chaw kiag thiab, lawv kuj mus pw ze ze ntawd ces lawv txawm mus, Ceeb Leej txawm hais rau ob tug ntawd hais tias kom txiav, lawv txiav cov tsawb no, lawv txiav cov tsawb coj mus thom, thom ua yam thom nkuaj npua ntawd na mas. Thom li ntawd tag ces Ceeb Leej txawm, Ceeb Leej mas Ceeb Leej yeej ev ib co niag hlua thiab na. Ceeb Leej txawm muab cov hlua ntawd coj los mus rig pav zoo rau, ces Ceeb Leej txawm ua khawv koob rau hauv lub niag nkuaj uas lawv ua laib ntawd. Ceeb Leej ua khawv koob thaiv tib si no na. Ces Ceeb Leej tias kom txhob ntshai thiab yeej meem tua phom ntag. Tua phom tua dam tej ntawd tib txhob mus deb deb, tua tej ze ze ntawd xwb. Ces lawv yeej tua phom pig pig poog poog thiab na, tua nas tua noog tib si mas lawv tsis rauv tawm li na. lawv yeej npaj khoom noj txaus txaus nram tsev no mus lawm ces noj hmo tag lam tua phom kom tsov hnov tsov paub tias muaj neeg tuaj lawm no xwb ne. Ces lawv kuj tua lawv ob peb tug nas thiab ces lawv kuj txawm nyob rau thaum yav tsaus ntuj ces lawv txawm noj hmo tag ntawd ces lawv tau mus nkag nyob rau lub niag nkuaj uas lawv ua ntawd. Thaj tsam li ntawm uas 7 moo 8 moo ntawd xwb ntag ces tsov rov qab quaj zawm zawm los thiab ntag, zoo ib yam nkaus li uas thaum cov lawv mus laij ntawd hmo xub thawj ntawd ntag, zoo ib yam quaj yam nkaus ntawd rov qab los thiab ntag. Lawv ob yawg ntawd ces ob yawg yeej ntshai kawg nkaus na, ob yawg yeej xav tias lub niag nkuaj zoo ntawd xwb mas xyov thaiv puas laib tsov li lauj, tsis tsov los mus dawj ces yeej tib pliag xwb ces ib dawj tshab tag li lawm. Tab sis Cab Leej tuaj khawv koob thaiv tag lawm mas tsov yeej dawj tsis laib li na. Ces thaum tsov los mus txog ces lawv txawm nyob rau lub niag nkuaj hauv tag lawm ces tsov txawm los mus nyooj nyooj sab nraud tib pliag xwb ces tsov txawm dhia los mus dawj lub nkuaj ntawd ntag na. Cab Leej mas yog tus twg los mus dawj nkuaj mas Cab Leej mas tua tus ntawd xwb na. Cab Leej tsis tias cov los sab nraud xwb ces Cab Leej yeej tsis tua li na. Thiab Cab Leej tua mas Cab Leej tsuas Cab Leej rab ntaj tua xwb na, Cab Leej tsis ua phom li, kom ob tug ntawd npaj phom xwb. Thaum tsov dhia los mus dawj lawv lub nkuaj lawv ua li ntawd ces Cab Leej tau aus ntaj nkaug xwb na. Ob tug nrog Cab Leej ntawd ces nkawd yeej npaj phom tseem nas xwb, ho Cab Leej ces aus ntaj nkaug ces tsov ces yeej quaj zawm zaws xwb ntag. Tus twg dhia los mus khawm nkaus nkuaj Cab Leej tib nkaug rau xwb na. Ces Cab Leej nkaug txog xya yim lwm diam na, cov tsov ntawd mas raug ntaj tag li na. Tshuav ib co ces los ncig sab nraud xwb tsis kam los dawj nkuaj li lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov tsov ntawd ces kuj yeej tuag li ntawm tsib rau tus thiab na, tuag coob kawg nkaus thiab. Vim Cab Leej rab ntaj mas Cab Leej yug khawv koob tib si rau ces nkaug raug tus twg lawm ces yeej tsum tuag xwb xwb li. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov tsov kuj ntshai lawm na, cov tsov kuj tsis kam los mus dawj lawm vim tias thaum twg dhia los mos nkuaj ces yeej yuav tsum tuag xwb. Cov tsov thiaj khiav tag lawm tib pliag ntawd xwb ces txawm cia li hnov ib tug tsov quaj nyooj lawj los mus na, tus ntawd Kaim Dub ntag tus ntawd. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd mas Kaim Dub yeej tsis paub tias tus nyob hauv yog Cab Leej, Cab Leej los yeej tsis paub tias tus tsov pem yog Kaim Dub li na. Thaum Kaim Dub quaj nyooj lawj los mus ces Cab Leej txawm xav tias ub, tej zaum tus pem mas yog tus huam nab lawm ntag. Ua cas Kaim Dub los mus cas los mus thaum los deb mas zoo li ntsia mas zoo li yog tus tsov loj kawg nkaus, tiam sis cas thaum los los ze ntawd Kaim Dub los los ze ntawd ua cas ho yog tib tug neeg lawm xwb. Kaim Dub txawm los nyob rau kiag ntawm lawv lub ntug nkuaj ntawd, Kaim Dub txawm los hais rau Cab Leej lawv hais tias, nej yog leej twg? Yog ua cas nej yuav tuaj muab kuv cov neeg tua tuag coob tag npaum li? Kaim Dub txawm los hais no rau Cab Leej na, ces Cab Leej txawm teb Kaim Dub hais tias, peb cov neeg tuaj yos noj nyob rau thaj tsam ntawm no uas yog hmo tag los ntawd, peb tsis tau dab tsi txhaum nej, nej tuaj ua cas nej yuav muab peb cov neeg tom noj tua tuag los ntawm rau leej diam, tshuav plaub leeg khiav thiaj los txog tsev xwb. Es yog peb cov neeg ua dab tsi txhaum? Cab Leej txawm cia li hais no rau Kaim Dub thiab na. Ces Kaim Dub kuj teb Cab Leej hais tias, thaj chaw ntawm no yog peb thaj, lub hav zoov ntawm no yog peb li. Yog leej twg tuaj thaj chaw ntawm no lawm, peb yuav tsum muab tom noj kom tag xwb ntag. Kaim Dub txawm hais no rau Cab Leej na. Ces Cab Leej kuj hais rau Kaim Dub hais tias, thaj chaw ntawm no tsis yog nej thaj ne, thaj chaw ntawm no yog peb sawv daws li. Peb sawv daws peb chaw nrhiav noj nrhiav haus ib yam, mas nej siab phem nej tau muab kuv cov neeg tua tuag coob heev lawm mas kuv thiaj tuaj pauj kuv zaub ntsuab ntag. Cab Leej txawm hais no rau Kaim Dub na. Ces Kaim Dub kuj hais rau Cab Leej hais tias, Koj muaj peev xwm kawg, koj tua kuv cov neeg tuag coob kawg kiag. Yog li ntawd tag kis sawv ntxov na, thaum lub hnub tawm plaws ib pliag ntawd, koj tuaj ntsib kuv pem lub tiaj pem, wb yuav sib kom txuj pem. Yog tias koj yeej kuv, kuv cov neeg mam li khiav tawm lub hav zoov no mus tso lub hav zoov no rau koj cov neeg tuaj nrhiav noj nrhiav haus. Yog hais tias koj swb kuv, kuv mam tso koj ob tug neeg mus, thiab kom koj ob tug neeg mus hais rau nej cov neeg kom tsis txhob tuaj thaj chaw no lawm, tuaj ces peb yuav tsum tom noj xwb. Kev sib ntaus, kev sib ntsuas zog mas yuav tsum ciaj thiab tuag xwb. Ib tug yuav tsum tuag xwb. Kaim Dub txawm hais ntawd rau Ceeb Leej ntag. Ceeb Leej kuj teb rau Kaim Dub tias tau kawg, tag kis kuv mam li tuaj ntsib koj. Ces nyob rau hmo ntawd lawv txawm pw ib hmos ntsiag to lawm xwb ne, yeej tsis hnov tsov, yeej tsis hnov tsov nyooj tsov los mus thab lawv li ntag. Tag kis kaj ntug pom kev kiag, hnub tawm plaws tib pliag ntawd xwb pom kev tseeb tseeb ntawd ntag na. Ces Ceeb Leej kuj txawm hais rau ob tug uas nrog Ceeb Leej mus ntawd, Ceeb Leej txawm hais rau nkawd tias, nej nyob hauv no ne, txhob tawm mus qhov twg li. Kuv yuav mus pem qhov uas nag hmo tus los mus hais li ntawd rau peb. Kuv yuav mus nrog nws sib kom txuj pem, yog hais tias kuv mus kuv tsis los lawm no ces neb mus tsev na. Es neb mus hais kom peb cov neeg txhob tuaj rau thaj chaw no lawm. Ho yog kuv mus kuv los no ces peb mam li mus tsev ua ke. Ces ob tug ntawd nkawd kuj txawm hais rau Ceeb Leej hais tias nkawd kuj ua Ceeb Leej luag mus. Ceeb Leej kuj hais rau nkawd hais tias, neb mus los ntshe neb yuav pab tsis tau kuv dab tsi, nej kav tsij nyob twj ywm, nej txhob mus, tsam ib pliag lawv cuab peb xwb ces thaum no peb mus es kuv qhov yuav pab tsis tau nej lawm thiab. Vim Ceeb Leej kuj tsis mab cai tau hais tias Kaim Dub yuav hais tiag thiab. Ceeb Leej kuj ntshai tsam ib pliag Kaim Dub cuab xwb ces lawv tawm mus ces Kaim Dub lawv mam li los mus tom Ceeb Leej lawv xwb ntag. Ces Ceeb Leej mas yog ib tug muaj txuj ci siab ces Ceeb Leej tsis ntshai na. Tiam sis Ceeb Leej txhawj ob tug ntawd tsam nkawd tsis muaj txuj ci ces thaum ntawd yog tsov los mus coob lawm ces tsam Ceeb Leej ho pab tsis tau nkawd thiab ces Ceeb Leej thiaj kom nkawd nyob hauv lub nkuaj hauv, Ceeb Leej mam li mus ib leeg xwb. Ces nkawd txawm nyob rau hauv na, thiab Ceeb Leej kuj hais rau nkawd tias yog Ceeb Leej tsis los lawm ces kom nkawd yuav tsum tau mus tsev xwb, nkawd tsis nyob, txhob nyob lawm. Nkawd nyob los lub nkuaj ntawd yuav tsis khov rau nkawd nyob lawm, yog tias tsis muaj Ceeb Leej lawm ces lub nkuaj ntawd nws yuav tsis khov lawm. Ces nkawd kuj yeej yog tias ntshai kawg nkaus thiab na, tsam ib pliag Ceeb Leej mus Ceeb Leej tsis los thiab mas xyov yuav ua li cas li. Ces thaum Ceeb Leej mus txog rau pem qhov chaw uas Kaim Dub teem pem na, mus txog pem lub tiaj pem, Ceeb Leej mus txog pem ces pom Kaim Dub sawv tib tug dub nciab pem lawm no, tib ncig khaub ncaws dub nciab, hwj txwv kaum nyos xwb no. Nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd yeej tsis sib paub li no, Ceeb Leej los tau ob lub xyoos ntau, yog peb lub xyoos ntawd xwb ces yeej txawv me ntsis thiab. Ceeb Leej los yeej laus zog, Kaim Dub los yeej laus zog thiab ces nkawd yeej tsis sib paub li thiab na. Thaum mus txog ces Ceeb Leej txawm hais rau Kaim Dub hais tias Ceeb Leej tuaj txog lawm ntag, yuav kom txuj ces txawm kom. Tiam sis yog tias Ceeb Leej swb, thov kom tso Ceeb Leej ob tug neeg mus. Kaim Dub kuj teb rau Ceeb Leej tias tau kawg, yog hais tias Ceeb Leej swb lawm Kaim Dub yuav tso Ceeb Leej ob tug neeg mus. Thaum ntawd nkawd txawm rho kiag nkawd ob rab ntaj los mus sib ntaus lawm. Sib ntaus nyob rau ntawm lub tiaj tsawb ntawd ces tsawb ces tu, tu zom zaws ntag cov tsawb me os. Ces nkawd sib ntaus mus li ntawm thaj tsam kaum tawm nas this xwb ces Kaim Dub txuj ci tsis siab mus Ceeb Leej na. Ceeb Leej mas yog ib tug txuj ci siab heev li ces Kaim Dub ntaus tsis yeej na. Nyob rau sij hawm ntawd Ceeb Leej tau ntaus ua rau Kaim Dub rab ntaj poob, Ceeb Leej tau dhia tua Kaim Dub hauv siab ces Kaim Dub kuj tau ntog nrov poog rau tod na. Ces thaum no Kaim Dub sawv tsees los mus ces Kaim Dub npau taws los, Kaim Dub paub tias Kaim Dub xuj tsis yeej Cab Leej lawm vim Cab Leej txuj ci siab ces Kaim Dub cia li txia kiag hauv tsov tib tug tsov loj li loj li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Kaim Dub dhia los mus tib npuag Cab Leej na. Ces Cab Leej txawm tib maim ces teb Cab Leej lub tsho ntuag kiag tag nrho na. Thaum ntawd Cab Leej txawm muab tsho hle kiag li qa xwb ces nyob rau ntawm Cab Leej hauv siab mas thaum Cab Leej me mas Cab Leej ntog ces kuj ua rau caws plias ib qho ntawm hauv siab na. Ces nkawd ib txwm nyob ua ke ces Kaim Dub yeej pom thiab. Ces ua cas thaum Cab Leej lub tsho ntuag tag nrho ntawd kuj tsis raug Cab Leej nqaij thiab na, tsho ntuag tag nrho xwb. Kaim Dub rho plaws tod Kaim Dub tig tuaj ntsia kiag ua cas ho muaj ib qho caws plias ntawd zoo nkauj ib yam Cab Leej thiab ntag. Ces nyob rau thaum ntawd Kaim Dub txawm xav, Kaim Dub tsis tshua ceev faj na ces Cab Leej cia li cuam ntaj mus nrov tsuam Kaim Dub hauv siab lus. Ces Kaim Dub cia li txia kiag ua neeg txhos caug ntua tod los nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces Cab Leej ua kiag khawv koob rub rab ntaj ntawd ya rov qab los mus tuav nkaus lawv rab ntaj dhia mus txiav Kaim Dub caj dab ntawd na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Kaim Dub ib sab tes nws pos hauv siab, ib sab tes tsa thov kom Cab Leej txhob tua lawm xwb. Ces nyob rau zaj no ces tsuas muab tham los xaus li no lawm xwb, txawm hais tias tham tau tsis zoo tsis raug nej siab los thov zam txim ntau thiab es tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, xav tau dab tsi los kom tau raws li nej siab xav. Ua tsaug ntau.